ynghylch y defaid sydd wedi credydu ym Pencampwriaeth parau gorau. Be chi'n meddwl yn Eirin? Charlie nes yn arw, powerful iawn. Bwerus o spens yn meddwl y ddafad ar y hwrth. Mae yna bwysau dechrau'n llun ar rhwng y ddau. Adyn. A mae'r Charlie yn llwyr cyson iawn fan hyn ynghylch yng ngystadleuaeth y parau gorau. Wedi ennill 6 allan o'r 13 mlynedd ddiwethaf. A hwnna'n good record nhw. A wedyn, yn y cylch sydd heb i credydu, mae dyn ni'r Biwla, Pencampwriaeth Biwla a'r Wnebles Caerlir. Ie. Mae hynna'n, wy'n licor blue face ma'n neis yn nadw hefyd. Ydy. Rheini. Hwrdd pwerus eto. A mae'r beirniad yn mynd trwy danedd, mae hwnna'n holl bwysig. Holl bwysig, danedd. Nhw wedi ar y blue face, chi yn gallu cael nhw'n pasio gum dop. Chi ser miwls mae bara mwy na 3 blynedd. So mae chi gael danedd yn iawn. A wedyn, yr Pencampwriaeth Biwla, weiddo Iestyn Richards Penbanc sy'r gar. Mae'r rhain wastad yn drawiadol hefyd, y pennau, y du a'r gwyn, a'r glist wedyn yn siarp. A nhw'n dal llygach, chi mor smart. Ydyn. Nawr ten Eirin, amser i chi roi eich pen ar y bloc. Dewch man. Ond i'n ofan hyn. Ie. Sy'n ni'n hynna'n, wel, mar ni yw'r Charlie. Maen nhw yn enillwyr cyson, fel dwi wedi gweud yn barod. Maen nhw'n bwerus, maen nhw'n sgwar, maen nhw hyd yna. Mae top line ar y cefn, maen nhw'n bwrdd. Maen nhw'n rhodhig. Sy'n ni'n meddwl, mar ni. A mae waith caled yw trwmio nhw hefyd. Odi. Ti'n gwybod am y gwaith o'n ni. Faint o waith yw e? A fe'n ddiwrnodau o waith. A chi'n fod mynd ôl i ail neud e. A fe'n cymeru amser y chrynllid. Y Charlie o eiddo Teulu'r Ingram o'r Alban, a wedyn Adrian Davies, Glanbrydan, Sir Gar. Y ddau wedi ennill llu o wobrau. Mae siwr di seld nhw'n llawn gwobrau, ribanau, cerdiau. Ie, adi, siwr o fod. A fe'n edrych arnyn nhw, a fe'n... A dwi'n cadw, ond yn mynd am i... Na, mynd i edrych ma fe. A chwarae teg, dwi ddim wedi gwastraffu dim amser. Na. Achos mae'n boeth yma, bydd cynta yn y bore. Adi, chi'n iawn. Pa mor bwysig yw ei gael beirniad gwerthu halen? Beirniad sydd ddim yn mi swopo rownd a newid nhw'n man o hyn. Fysa bod e'n gweld o tro cynta a bod e'n stico at i benderfyniad. Amser welwch chi beirniad, dach chi at y diwedd, dach chi swopo nhw rownd. Mae'n mynd nawr at y cylch arall. Mae'n cadw ni fynd fan hyn, yn dweud. A fe edrych. Ond ni'n lwcus mae'r sioe, mae'n parhau ymlygu'r gorau o lle fe yn amaethyddiaeth. Ni'n lwcus iawn a mae hwn yn arbrawf, mae'n profi'r cyfan, yn dweud. Adi, chi'n iawn. A fe edrych ar y Biwla nawr. Mae yna densiwn yma nawr. Mae'n nos yde. Chi'n clywed? Beth wedi mynd yn dawel yma. Pawb yn eiddgar i gael clywed pwy fydd enillwyr par gorau'r sioe. Rwy wedi gwneud i benderfyniad yn Eirin? Na, ydi... Tyned. Mae'n cadw ni fan hyn ar flaen yn trad. Bola chi'n corddi? A fe'n edrych ar y... Tyned, nôl to. Ysio wedi gwneud i benderfyniad nawr. Rwy'n camu at yr enillydd. Bydden ni'n crynu'n fysgydiau, so ni... Y safoc! Wel, ni'n sylu na. Waw! Y syffoc, Teulu'r Ingram, oedd gyda nhw par, oedd nhw hwrdd yn y Charlie a par, y syffoc, chwarae teg. Chwarae teg. Am pethau wedi'n dechrau, maen nhw gyd yn heiddi wobr. Maen nhw gyd yn heiddi, ond ni yn licor Charlie, na fi wedi. Teulu'r Ingram a Harley Turner Derbyshire wedi ennill fyna, gyda'r syffoc. Na fe'n mynd nesaf de. Biwla! A Biwla! Ni'n misio'n hopus yn ni. Wel, war y teg. War y teg, maen nhw wedi cael... Adi. Pawb yn cymerodwyo fan hyn ynghylch y defaid. Felly yn illwyr poblogaidd iawn bydden ni'n dweud. Ond llonggwyrchiadau mor iawn i'r syffoc. A maen nhw'n heiddi fe, maen nhw gyd yn heiddi. Bydden ni'n gweud oedd 4 par ragorol fan hyn. Aeth, chi'n iawn. Ond y par gorau, y marn y beirniad, oedd y syffoc. Wow, massive congratulations to you. No wonder that you're sweating, because he is a monster. How much does he weigh, do you think? I think he's about 180, 200 kilos maybe, but he's a big lad. I wouldn't like to meet him in a dark alley. No, I know. Thankfully he stood quite well in the ring, like so. But you work for the Ingrams and they've had a fantastic show once again. It has been, yeah. What is the secret to the recipe? It's attention to detail and turning the stock out. You can't take your eye off the ball and you need to have them dressed and turned out to perfection.
Well, you certainly did that. And this is your second time at the show, is it? What's so special about the Welsh show to you? It's just a big show and a lot of good stock down here, really. It's a good show. And you've enjoyed? Yeah, enjoyed it a lot, yeah. Yeah, it's been good, especially when there's interbreed pairs. And it's been good. And taking some lovely rosettes back with you. Well, congratulations to both of you. Thank you. Da iawn.